Бүгүн саха телевидениетын күнэ бэлиэтэнэр. 1963 сыллаахха бастакы студия эфиргэ тахсыбыт кэмиттэн телевидение төрүттэммит күнүнэн ааҕыллар. Бүгүн биһиги ханаалбыт биһэн иккис телевизионный сезонун үлэлэтэ олорор икки туһунан ханаалы тэҥэ сотору кэминэн өссө биир саҥа ханаал үлэтин саҕалыаҕа. Телевидение бүгүҥҥү үлэтин хамнаһын туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. НВК Саха 17, Саха 24 24 чаас тохтоло суох тахсар эбит буоллаҕына, биһиги хампаанньабытыгар 500 киһи алта уонтан тахса биэриини оҥорон таһаарар. Ол эбэтэр бу дьон барыта 11 айар бөлөххө арахсаллар. Биһиги бүгүн кадрга көстүбэт ол эрэн олус туһааннаах уонна наадалаах үлэни оҥорор Сыах үлэһиттэрин кытта билсиэхпит. Канал тас көстүүтүн дизайнын промо эфирдээҕи отделыгар алта графическай дизайнер, режиссер уонна тыаһы-ууһу таҥан таһарааччы ситэрэллэр. Бу иннинэ канал киэргэтиитигэр биир хайысханан тутуһар отдел үлэлээбит буоллаҕына, билигин манна эбии анонс, промо-роликтар оҥоһуллаллар. Маннык-маннык рубрика буолар, маннык ааттаах, маннык өҥнөрү көрөбүт диэннэр холобур примерно этэллэр. Онтон биһи буоллаҕына холобура примерно уруһуйдаан биэрэ булахпыт. Ону көрөллөр, уонна Холоро хөп диэтэхтэринэ, биһи уже ол ол туохпутунан уже оҥорон референсынан оҥорон киирэн барабыт. Телевидение үлэһитин ким ханна хаска барарын саамылаан, программаны тыыран, биэрии хаһан тахсарын, ол эбэтэр эфир хаамыытын барытын программаны былаанныыр уонна аттаран туруорар отдел оҥорор. Олох бу хас киһи заявка биэриэхтэриттэн саҕалаан хаһан эфиргэ тахсыаҕын дылы барытын манна хонтуруоллаан үлэлиибит биһиги. 500 киһи биир санаанан биир эфир туһугар үлэлиир-хамсыыр. Хас биирдии специалист бу эфир хаачыстыбалаахтык тута тахсан иһэригэр кыһаллар. Биир сыап кэриэтэ бииртэн биир киһиттэн ситимнэнэн, күннэтэ күөх экранынан көрөр биэриилэргит тохтоло суох тахсаллар. Ары кини дьаллар. Барана бэһэт сололоро хоох. Уонна хим бир тугура гымып буолаллар. Удуйбут киинэ пока кимди көрөлүк. Онто тупсарын бу ТЖК-га биһиэхэ сибилигин уонаҕас оператор бар. Онон холор бу күннээҕи туох бар бу үлэлэри хонуннартан саҕалаан ол буолар ПТБ-старга барытыгар онно сылдьаллар. Алтынньы 19 күнүттэн Мамонт диэн үһүс канал 24 чаас устата үлэтин саҕалыаҕа. Музыка, спорт, чөл олох хайысхаларын тутуһуо. Бу күҥҥэ ТЦТР, Вымпелком, ТТК, РТК тэрилтэлэрин кытта дуогабар баттаһан тураллар. Канал ордук спорду сэҥээрэн көрөр дьоҥҥо бэлэх буолуоҕа. Финал эрэ үксүн көрдөрөбүт Онтон бу каналга бүтүннүү открытиеттан хаҕылаан предварительная схваткалар, финаллар булгуччу барыта толору көстүөхтэрэ. Маны сэргэ аныгы технология сайдыытынан 500 метрэ үөһэ тахсан, ырааппыта 4 километрга тиийэ устар кыахтаах квадрокоптер өҥөтүнэн туһанар буоллубут. Камерата уже 360 градус бэйэтэ оннук босхо эргиэ дьарханна бар көрөр холор. Прямо барар кэннин көрөр инник атын атын квадрокоптердар холор оннук туохтара суох. Онон ураты кадрдары хабан саҥа кыахтары туһанан көрөөччү туһугар саха телевидениетин үлэһиттэрэ бэһин иккис телевизионнай сезоммутугар үктэннибит. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.